El sueño del león. En el centro de la ciudad, donde el ruido de los coches y el bullicio de las multitudes eran el telón de fondo constante, se encontraba un zoológico que, para muchos, era un oasis de naturaleza en medio del concreto. Entre sus habitantes, había un león llamado Cairo, un majestuoso animal que alguna vez había corrido libre bajo el cielo inmenso de la sabana africana. Ahora, encerrado en una jaula de barrotes de acero, Cairo pasaba sus días observando con ojos nostálgicos los árboles artificiales y la hierba cuidadosamente mantenida que formaban su nuevo hogar. Los visitantes llegaban a diario. Familias enteras se congregaban frente a su recinto, maravilladas por la imponencia de su melena dorada, que relucía incluso bajo el tenue sol que atravesaba las hojas plásticas. Los niños señalaban, las cámaras parpadeaban, y algunos se estremecían al ver su tamaño y poder. Pero Cairo apenas les prestaba atención. Sus ojos, antiguos y sabios, se enfocaban en un punto más allá de los barrotes, más allá de las paredes del zoológico, en un lugar donde solo su corazón podía llegar. Por las noches, cuando el parque cerraba sus puertas y los ecos de los últimos visitantes se desvanecían en la distancia, Cairo se acostaba en el suelo frío de su jaula. Aunque su cuerpo estuviera encerrado, su mente era libre. Cerraba los ojos y, con el susurro del viento nocturno, comenzaba su viaje. En sus sueños, regresaba a la sabana, esa vasta extensión de tierra dorada que aún vivía en lo más profundo de sus recuerdos. En esos sueños, Cairo corría libre una vez más. Sentía el calor del sol africano en su espalda, y el aire cálido acariciaba su melena mientras galopaba a través de las llanuras interminables. La tierra bajo sus patas no era el concreto frío de su jaula, sino una mezcla de polvo y hierba, vibrante y viva. El viento traía consigo los olores de la vida salvaje, el aroma del agua en un río lejano, el perfume del barro después de la lluvia, el rastro de una manada de cebras o gacelas moviéndose en la distancia. Allí, en la sabana, Cairo ya no era un prisionero. Era el rey de un territorio sin fin. Podía ver a lo lejos a otros leones, su manada, descansando bajo la sombra de los baobabs o jugando entre las hierbas altas. Se acercaba a ellos con pasos firmes y seguros, y con cada rugido que emitía, sentía su eco rebotar en las colinas y montañas lejanas, resonando como un recordatorio de que esa tierra era suya. El rugido, profundo y poderoso, era una proclamación de su reinado, una declaración de fuerza y libertad que ningún muro de acero podía sofocar. A veces, en sus sueños, se encontraba junto a otros grandes animales de la sabana. Podía ver a los elefantes marchando en la distancia, levantando nubes de polvo con sus pasos lentos pero imponentes. Las jirafas estiraban sus largos cuellos hacia las ramas más altas de los árboles, mientras los antílopes corrían en grupo, alertas a cualquier depredador que acechara entre las sombras. El cielo, vasto y azul, se extendía sobre todo, sin límites. Aquí no había jaulas, no había espectadores. Solo el ciclo eterno de la vida, donde Cairo podía cazar, descansar y vivir como el león que realmente era. Durante las noches de luna llena en la sabana, Cairo y su manada se reunían bajo el cielo estrellado. El aire fresco llenaba sus pulmones mientras observaba las constelaciones, las mismas estrellas que habían guiado a sus antepasados durante generaciones. El rugido de los leones viajaba con el viento, marcando su territorio, y los animales de la sabana lo reconocían. Era una sensación de pertenencia, de estar en el lugar al que siempre había pertenecido. Pero cuando llegaba el amanecer, Cairo se despertaba. Sus sueños se desvanecían como la niebla bajo el sol naciente, y lo que quedaba era la fría realidad de los barrotes que lo rodeaban. Su jaula, aunque espaciosa para los ojos humanos, era una prisión para su espíritu salvaje. Ya no sentía la tierra vibrar bajo sus patas. En su lugar, solo estaba el concreto frío. El cielo que veía sobre su cabeza era solo un retazo del horizonte que alguna vez fue infinito. El rugido que había sido su grito de libertad en la sabana ahora apenas resonaba en las paredes del zoológico, y los otros animales lo miraban con ojos cansados, sabiendo que ninguno de ellos volvería a ser realmente libre. Sin embargo, Cairo no había perdido la esperanza. Sabía que, aunque su cuerpo estuviera atrapado, su mente siempre podría viajar a esa vasta sabana que aún habitaba en sus recuerdos. Cada noche, regresaba a ella, corriendo entre las sombras, cazando bajo el cielo estrellado, y sintiendo, al menos por un momento, la libertad. Pero un día, algo inesperado sucedió. Un grupo de personas llegó al zoológico, no para observarlo tras las rejas, sino para darle una oportunidad de volver a la libertad.
Eran conservacionistas que trabajaban en un proyecto de reintroducción de grandes felinos a la naturaleza. Tras largas gestiones y con el apoyo del zoológico, lograron que Cairo fuera liberado y trasladado a una reserva en África, un lugar donde la vida salvaje era protegida y donde los leones podían volver a vivir como reyes de la sabana. El día de su liberación fue uno que Cairo jamás olvidaría. El rugido del avión que lo transportaba se detuvo, y al abrir la puerta de la jaula de transporte, Cairo sintió el calor de su verdadera tierra por primera vez en años. Al principio, fue cauteloso. Sus ojos dorados recorrieron el horizonte, pero algo en su interior lo reconoció de inmediato. Las llanuras abiertas, el cielo azul, el viento acariciando su melena. Estaba en casa. Con un rugido profundo, Cairo salió corriendo, más rápido de lo que nunca lo había hecho en sus sueños. La hierba dorada se agitaba a su paso, y el eco de su rugido se extendió por toda la sabana. Los elefantes lo observaron desde la distancia, y las jirafas alzaron sus cuellos para verlo pasar. Cairo ya no era un prisionero, había recuperado su reino. En la vasta reserva, Cairo encontró una nueva manada y, con ellos, volvió a cazar, a descansar bajo la sombra de los baobabs y a recorrer su nuevo territorio. Cada noche, bajo el cielo estrellado, alzaba su rugido hacia las estrellas, no como un lamento, sino como una canción de victoria. Porque ahora, en su nueva vida, Cairo no solo soñaba con la libertad, él la vivía.